bueno, hemos recibido un llamado de una explosión de una garrafa en esta dirección. Bueno, primera dotación que llega contacta de un incendio eh, con una explosión y un derrumbe de la vivienda. El incendio había sido ya apagado por personal de la policía de la provincia, así que, bueno, trabajamos en lo que es asegurar, o sea, nos encontramos con una persona fallecida y, bueno, hemos trabajado con otras dotaciones más para resguardar y dar seguridad, digamos, a la escena, porque tiene que venir policía judicial para hacer el informe y, bueno, y posteriormente con eso ya vamos a poder retirar el cuerpo. Lo que sí, el techo, toda la estructura de una habitación está totalmente, digamos, derrumbada. Se asegura de eso y la habitación del lado también, por un posible que se pueda, a razón, digamos, de esta misma explosión, ha quedado sentida. Por eso está personal todavía asegurado en alguna otra parte para que, digamos, asegurar todo eso y poder, una vez que tengamos la gente de policía judicial, poder retirar el cuerpo. O sea que habría una persona fallecida y otra persona herida. ¿Son los únicos dos implicados en Sí, esta yo una explosión? persona de la familia, bueno, que también fue llevada al hospital por una crisis nerviosa que entró, así que bueno, los dos están en el hospital. Salgo para acá, para afuera, y andaba Cacho. El Cacho es el hermano de Púlula, hijo de Carmen, las víctimas, como quien dice. Es lo único que no le pasó nada. A él y a la novia no le pasó nada. Gritaba por favor que lo ayudaron porque el hermano se ardía. Me asomo a la tapia colindante acá por el frente, y la mamá estaba tirada en el suelo. La onda expansiva la había tirado por afuera. Estaba pelada y quemada hasta la mitad. Dicen que tiene quemadura de tercer grado ella. A eso llamamos los bomberos. Demoraron, no sé cuántos minutos, porque viste, en los nervios de uno es eterno, viste, pero demoraron. Les pasé la manguera mía por el fondo. Les quise prestar el matafuego. Ahí estaba la policía había llegado. Les quise prestar el matafuego, me dijeron que no iba a servir de nada porque ya había agarrado fuego la garrafa, la casa, todo, viste. Y bueno, empezamos a caer agua de mi casa, la manguera de la casa de ellos, y hasta que pudimos apagar el fuego, ¿viste? Y bueno, a Carmen, la señora, la mamá del chico fallecido, la llevo la ambulancia del hospital. La llevo de voluntad propia, ¿viste? Porque no estaba él para eso, ¿viste? Es vecino. Y bueno, después ya aparecieron los bomberos, pues ya había pasado todo, ¿viste? Ya no se podía hacer más nada. ¿El cimbronazo fue muy fuerte? Muy fuerte, muy fuerte. ¿Usted vive al lado? Al lado, pegado. Todo, como verás, todos los vecinos lo sintieron. El chico del frente también dice que le vibró la casa. La demolió la casa.